Ассаламу гӀалайкум. Гьацо видеоролик гьабизе бокьун букӀана вот насчет лъарал, лъаразул рахъалъан. Лъарал. Гьез бицунеб буго лъарал, жал ругила тюркал, тюрказул наслу, гьеб Кавказалда ниж рукӀани, нижеца гьеб кодоб босун букӀанила гьеб Кавказ цебего, азарго соналъ цебеги, гьел киналго аваралги, лакал киналго Дагъистаналда ругел миллаталги нижер контролялда рукӀанила, гьабила добила гьеленал жал рицун рукӀуна. Гьелъие бокьун букӀана цадаб ролик гьабизе. Гьелъул рахъалъан. Короче, гьел лъарал гьечӀо, гьел жалго тюркалги, мацӀ гурони гьезул тюрказул щибниги жо гьечӀо. Гьел руго тюрказул мацӀ гьезие бачӀана, гьел руго, короче, половина бащдал дагестанцал руго гьелха, горцалазул наслу. Бащдал руго нагъайцал. Гьанже салалъ уже данный момент гьезул нагъайцазул гьезул би батилаха где-то 10 процент. Об тюркский биха, 10-15 процент батила лъаразда гъорлъ. Гьанже салалъ, гьанже уже лаб заманалда. Гьоб цебего букӀана 50-аги бакӀун батила. Гьеб постепенно, постепенно, гьеб нахъе ана, гьеб гьезул би, нилъерго дагестанцазул, горцазул биялъ, гьеб цадаб щущазабуна. Гьанже гьел бицун буго гьесха, жал тюркал гьабила добила. Гьеб буго угроза, косвенная угроза буго на миллатазе, Дагестаназул, кавказский миллатазе гьеб тюркский элемент гъозда бетӀералда жаниб бугеб. Гьеб кин, гьеб жибго буго, цо заман бачӀанани, гьез всё равно жидерго, гьел тюркал, азербайджанцал, гьел дол гъолгун политика проводить гьабун, нилъ ассимилировать гьаризе гьаб доб, Великий Туран гьабила добила гьабун, гъозул къуват бугелъул гъол тюрказул, пачарахъалги руго гьезул, гьезул наслуги гӀемер буго. 100 миллионалса почти 200 миллионаги буго тюркал дуниялда. Вот, дуниялда. Гьел, нилъ дагьал руго, гьел сихӀирго гьабула буго, гьабулеб жо. Так что нилъее гьеб выгодно гьечӀо. И аваразда, короче говоря, дан лъазе ккола, цогидал лъаларо, аваразда обращаться руго. Нужеда лъарал руго, нилъер бир бугеб, тюрказул мацӀ бицунел чагӀи. Гьел жалго тюркал кколаро. Гьеб нилъерго проталкивать гьабизе ккола, гъозда гъорлъ нилъерго бугелъи, и наоборот, гъол аваризировать гьаризе ккола, гьел лъарал. Аваризировать гьаризе ккола. На дагестанские языки возвращать гьаризе ккола гьел. Щайгурелъул гъозул уже гьечӀо гьеб, тюркский мацӀ гурони. Гьеб через мацӀ пропагандировать гьабулеб буго жидерго тюрклъи. Уже тюрклъи лъалъ щай гьеб Кавказалда. Гьеб угроза буго. И национальной безопасности России угроза буго, и нилъерго миллатазул безопасности в плане сохранения языка. Гьанже балагье, Турциялда гъора руго аварал, цо-цо авара мацӀ лъалел. Но это буго всего лишь 1% буго лъалел. И то благодаря это их сильному желанию они сохранили. А не за то, что гъозие гъоба условия предоставлять гьабулеб букӀана там туда-сюда, авар мацӀ изучать гьабе школалда, гьаб, доб, не, гъол жинцаго рокъол сохранить гьабун гьеб. Гьеб заслуга Турциялъул заслуга гьечӀо гьеб гъол авар мацӀ лъалел. И то я дица абулеб чи 0,01% буго лъалел. А цогидал аварал гъора ругел, Турциялда руго. Киналго турецкий мацӀ, турецкий руччабиги рачун, лъимал уже тюркал лъана. Гьеледин ассимилироваться гьабула, гьеледин исчезает, гьеледин гьабун, аваразул наслу не сохраняется, а исчезает. Гьеб буго опасность, турецкий опасность. Щайгурелъул турецкий мацӀ буго бищун бигьаяб мацӀ, дуниялда бугеб бищун бигьаяб мацӀ. Гьеб цо моцӀалъ мун Турциялда вугони, гьедулъ бичӀчӀуна гьеб мацӀ. Гьелъ, гьеб буго гъозул цо плюс. Гьелъ руго, гьеб лъаразулги гьединабго букӀинареха нагъаязулги. Киса-кибего турецкий мацӀ буго бищун бигьаяб. Гьелъ буго, кинабго хӀалтӀула буго, на них, всё работает на них, понимаешь? И мы как пылесосом затягиваемся в эту, блядь, херню, блядь. Наоборот, сопротивление оказывать гьабизе ккола, короче. Допустим, соблазн буго, дида лъала, дица турецкий мацӀ кӀиго моцӀалда жаниб лъазабула. Дие гьеб къваригӀун гьечӀо, дие, допустим, лъазабула бугони, допустим, дир рекӀелъ чӀола бугониги гьеб турецкий мацӀ, дица, наоборот, приказ мозгалъе кьола, наоборот, лъазабугейин абун. До такой степени дие бокьун гьечӀо гьеб турецкий мацӀ лъазе. Настолько гьедин буго, блокировкацин лъезе ккола гьеб турецкий мацӀалъе, гьеб букӀунари, лучше араб мацӀ лъазабизе, чем гьеб турецкий мацӀ лъазабизегӀан. Дие гьеб бокьилан, араб мацӀ лъазабизе, турецкий мацӀ лъазабизегӀан. Гьелъ гьедин настолько гьелъ гьеб угроза дие бихьула гьеб. Туркалги, турецкий мацӀги, Кинабго тюрказда связанный жо. Ва берцин бихьизабула гьес кинабго. Кин нилъер гьаниб чётко буго, кинаб курорт, жо, Турция, возможность, гьаб, доб. Гьелъухъ балагьуге, гьеб лучше Арабиялдахун руссел, зачем Турциялдахун руссинан. Наоборот, кинабго турецкий жо бойкотировать гьабизе ккола. Гьеб мацӀги гъозул. Гьадинго Азербайджаналда. Варарги авар мацӀ лъалел ругел чагӀи гьел руго жидецаго цӀунулеб авар мацӀ цӀунулеб чагӀи. А не то, что гъоба условия буго гьаб, доб. Наоборот, гъозул программа буго быстрее, как можно быстрее гъоб ассимилировать гьабизе аварал гъора ругел. А ассимилировать гьабизе кӀола гьечӀо, наоборот, выдавливать гьарила руго гъораса. И гъозул бакӀалъ жидерго къажарал василат гьарулел руго. Гьелъ авар, тюрк лъазе ккола, гьел кинаб турецкий угроза буго, гьел лъаралги, гьел лъаразда бичӀчӀинабизе ккола, допустим, гьединал вопрос, спор жо лъанани, чӀани ккола, ле, нуж руго аварал, ле, куцалда балагье нуж нужерго. Нуж руго аварал, лакал, даргинал. ГӀемерисел лъарал ккола всё равно аварал, авараздаса лъарал. В основном гьеб абила дица. Казанище, Джангутай, гьел росаби. Хаду Халимбек аул. Гьел руго церего 200-300 лет переселяться гьарулел рукӀарал аварал. Хунзахъа, ТӀелекьа, гьаниса, гъораса, ЧӀарадаса, в основном гъоб Казанище абураб, цар Новый Казанищ, Аракс, гьениса, Аракс или Аркасищ гъоб, авараз росу буго, гъораса гочара, хаду Гунибаласа гочара, ЧӀарадаса гочара, гӀемерисел чагӀи церегоялса нахъе байбихьун, гочла рукӀарал аварал халкъ. Гьанже руго гъол лъарал мацӀ бицуна, метер, яги кида вукӀаниги, тӀад рахъула аваразде данда абула, нуж аварал, нахъе лъади нижер ракьалдаса, ниж лъарал руго, тюркал, Великий Туран, гьабила, добила. Гьелъинги, гьединго Джангутай, гьединго Эрпелиги ха. Гьел кинабго Эндирей аул гьанже, Узун Атар, гьебги. Киналго гьел бакӀал руго. Аксай, Аксай руго, в основном гӀемерисе нагъаял, жал лъарал ругилан гьаман цебего где-то 50-60 лет паспорталда гъоза кумыкин хъвана государствоялъ. Гьанже лядналщинал щиб буго, где-то 70-80% лъаразул ккола аваразул диб ругел чагӀи. Лед, наоборот, гьезда абизе ккола, нуж аварал руго, гьаб, доб. Щиб наслу, щиб, дур щиб эбел-эмен киса, допустим, гочарал, гьаб росулъе. Гъоз абула, гьаниса додиса, а гъозул умуму киса гочарал. И где-то третье, четвёртое, пятое колено уже, оз уже абула, допустим, ва магӀардаса бугила дир прадедушка, гьаб. Дица бихьула буги, гьеле дица бичӀчӀи. Гьеле дур колено валай гъувас вачӀина буго. Щай дуца абула буго, жуго лъарал. Не, не, гьедин бегьуларо, надо возвращаться к корням, аварский, то есть всё. Лъарал, это не наше, гьаб, доб. Гьаляднал, вот такой должен быть, как бы, как кинабили, аваразул гьаляднаб заточка букӀине ккола. Оборона держать гьабизе ккола авараз по всем фронтам. Это очень важно. Это важный жо буго. Нужеда пока бичӀчӀунаро, но хаду бичӀчӀула. Лучше гьанже байбихьизе гьелъул подготовка гьелъул.